boa tarde, irmãos angolanos, onde estiver neste momento. Boa tarde a todos. A Pangizama é uno diambu ngina dia de gulukambe de diambu de longi. E Pangiyama yakalupendi dia de longi. Akuize kwa kunzo ezikuthala awaole iboba khumbuko tuvende kwa kunzo mkwena moko ni tunina ewaya ni mosi ukembo mbuta mutu diambu ngina dia kukamba kidiambu ozule matu kadiambu kumukulanda ngini nanga ya ndiko mbuta mutu maboba ngeye makeleka makulu boba ngeye kama lufunuko makela ka boba ngenge kansi kadisongele ko maukulu to boba nge nana meni nanga makele ka tu se azolamu ankaga kazolamu ko kasi ankaga be ewo inanga yembaki siri etona se amuna mambote ankaga kazolamu ko nana dikwa sadisa emo mjibu ewa emo mambe nanga mambote makwa sadisa au kazola mukobo kadisongere bo zola mu mambo kadiambuko na bobi ya nivo Pangiyama vakala mbuta musi enyo na mbuta kaboba nga maluvunuko makele kaka kaboba nga yani wa kuna pata kakele zingila au kulu akele kumzitisa akele kunzola kumayani nakaboba dio makeleka akele kumbanga luzitu unadio pataka akele zingile yani wa ndio nambuta saluka akele banga saluki bange ekwala saluki zimbamba kwani kuna bangi na ngitunga ekwala wau lumbukin kaka vwendi kwani bambazi mulika kabanga na saluki yani mukuna bangi nangi kwala zani bo zingiro biri kundi kabo enkaka bana tanze zenkaka wakata sala mbala musi mwene mutu bayigidi tinwan bu kiwakidi buta mutu mukundande na ko pabili pa efuluiswa yiswa yani bo kimambu begi ba kuyudi yako o pabili ka efuluiswa yiswa yani bo emono bikini efuluku ikuswegele kote mu emuchie ekwale yani bo kote musikwale yani bo nasikile ngase aponda bo kasi kini fuluko koti musikwa mukwala ene mutu koti musikwala muta mutu ali sidi kwala muzulu tamka malitika ke sikwala muzulu ekoko pe atu pe apa ikidi oputa mutu kumwene mutu ko toti yani bo ke mutu ndio bo muta mutu enjona mutu doku mutu mbikeni nanga doki natumbage yani fituku kumbonde yani mutu mbikeni na muta mukwakeni nanga bo nalumbaka mbona lukumbonde kibambu kabengi bo mutu mbi katuleni kutukusisa ko atuka kabonda ngiyani ko wambuta mutu kaboba maluvunu yani bo waka bonda ngiyati yani yani kuna chekwala kaswamini yani habu kibo kuna chekwala gene nanga yani kukaswamini yani watu na wawo voka fwema ko afweme bo mbuta mutu tu muko givla tu nanga bo enjona mutu lukiri kwa kinjira kele wa magizo tokutuka amabwene mutu kuna chekwala keni nanga ngeto muna wetu mazoba tu nanga yetu yani bo mukulukamba ngini nanga makele gabo kuna chekwala keni na kakotele yani vakala munkaka bo njo imutu lumuna bo mutu osikila muta ikizo wendio twenika wa tuluti tangu baba yani mutu kuminikala gonda tweni futu kaka afiri fuema yangu wayani butabo moni lukembe makeli gabo kuna chekwala keni nanga wa moni to fuema na ba katuka kuna chekwala yani mutu kala keni na chekwala tubisa bona na tumbagi yani bona tukumpota kakatuka kuna chekwala zoadi mbuta ele futuki ele kwa wanjo na mutu kuna chekwala ngakakala wenta ndio mbuta ikulomba kachweka
wau mukwa kamba kini nanga muna chekwala ngini nanga watu hele yani dukuna chekwala lele ka kuna chekwala yani mbuta pe saluki yani kuna bainga ke saluki yani kuna bainga saluki yani mwene bu enjona mutu muzikina kene nke baika wele kwa waye ni mutu naka baika bu wangi mbuta ilomba utsweka wau mukwa kamba dia kani nanga bo kuna chekwala ngini nanga yani bo kumweni ko makembe mono idiamu di buki senge enge na ya kama bo kuna wele kumweni ko bo azura bo alute kuna kwa sala diati kwa ekwala tangwa diati kwa ngidia ka biri kudia ekudia take sabusi okuunga imvutu ibuki senge enge mutazeyatu endio nambuta kakamba makiele kakuwanatu kuwatu kansi watu amona bo awu kakaini nanga nkwangangu mamba twa kwa kamba kazole mogwako kazole molandako ekuma akiwanu kine nganguza kingaze mukwasonga keni nanga bo mutu twalande kuchekwala keni nanga mutamutu engangu nazibeka petangu zekaka ngemutu wele bweku ekulu apangiza amalongi diama pangi ama uteledio upeni dio longi ye mona ko dio longi ikamba kokanda mbutaze yato kalupila kaniko maukulu ibobange mono makeleka longi ibani gange mono vomu banda nginange longi lo fete vuanda lo landa kidiambu kabobele lo banzo diambu kidiambu katwa kututela nalusie makasi muntwala emo mambo te malukembe kalubanga muko selu mona memambi apangizama elongi diama disongelebo nakala nkwa makasi utomesako zau kulukona tolo dikaka ekuma makasi mabekele kasi nakala olemba ma sio monabo kinake benga sio bonga otomesa kanse engolo naziluta ekyoki makito kitolokele tisongele bo maukuli bobanga longi bani kange yako watu kifinga ngatu ko kansi tangze kaka tufiti bobela mubingana pasivo endio na muna yenduenga olukwa kalongoka evata entoto kaditeku wako entoto kaiteku wako entoto nuana nange entoto mutu nakabani ke longe mputa mutu fute telema unuani nentoto disongele bo telema unuani entoto na 600 toto wako wole teni ne konkaka yokolo entoto disongele bo entoto ku video mfunuko wakeli nange makasi mani entoto kabaki kwani enjona kayange entoto kamutu diaka ko kazoa ko kasi kata na teke entoto ge mutu kondeletsi kadisongele ko una kuende ngeye watu se abani ke entoto mokatu kakubani kadia ka entoto ko ge mutu kondelento entoto mambo itakulukamba enjona wina nge matu kalandi munangindu za kubandi kubwa nagene koko koko sivwa evuanda ikumanjona mutu inze za ya mutu kabani ka mutu entotoko
kalenda kuzaya kadi songele ko na ungwana mujake na seka banike eluku no yo luku kwa twa dia ni voka ifuana ko ini na ngabo ya dikafuluka kakubani kako ekuma nitwa ni tete kanwani ne yani luku lufiti kala lo fuana bosika kubokle mutamutu nze siemo ko to dieluku kusiembu ndu kuna maki nganiko futi nwani ntotu wapo maukuli bobanga kilauko luzule matu lukala indwenga lutomalanda nzoluvonda mama Maria mama Sofia mama Futa mulanda lulina kitwa bobela mundinga nkakako munandinga bata yayi ilongi ngakhala diawu enge pembele kosi yani kosi kwani mwana kosi ntekelo kosi be kosi pakazimene mbuta mutu ngeokele digla emachanga malawu yensinga ngolo pakazimene diodio ilongi ngakhala diawu munalumuke unu diamu dienkaka ko wapange atwa kutusadisa atwa kutubanike moko tosumbe kia gima kasi mukona kondi tulinange yuma nkaka na tubake diage nzimbu sitosumbe yuma kansi emazuzi pangizi zole zikalangu Irlanda ezo pangi atala yonge video meto akumbokela atwikili nzimbu kuna Irlanda kalange yani Firenze ndofula pangi Firenze kalanga ku Irlanda pangi akumbokela vombuta mutu tutolibani kalusadisu kadiambuko awaole ipanyani unkaka amwenevo atwike bindamu asidi nzimbu bakimosi akututukila sairo kimbuta mutu ya inzimbu namuna makifiyoti lutole kubika muna saluto banga lukubika panyama Firenze panya munka kudu ito kuna bilo indangena ngikuma Antonio mbuta mutu enzimbu zeno zeluaka ebake zo nzimbu zono mbaki di 87 libras 20 pence ezo nzimbu mukona kyaki imatu sumu to komika doki zoom to konde zoom enzimbu nazikonda sito komika ekumabo to bake zoom to si zoom kwa tuinadia yimaika yaidiaka atwa twike zo nzimbu yaikutu mono ngatsumba kyo enzimbu zenkaka tulisume yume ifiti ezo nzimbu twikire eno enge panya Antonio enge Firenze eyo nzimbu seto sumbe zoom tusie baba na tubake zoom antes dia 24 eya ingonda muna lukutoka no 24 e novembro yayi imatu tu sadila donc de matondo lutumatala yayi ekuma mu telefone sadila ngakansi tubakide kia kikima ewazo nzibulu twigirenge eno kuna baba ngina ngi zoom ikote baba enzimu nazikonda steto komika tubaki zoom na tubaki zoom si lusonga panja Antonio lusevi kweno
yani pange tu Firenze di matondo nzimbu zeno ziluaka nzimbu zelu salisi lutu ikidi tubakidi 87 libra tuzolevo nzaya ukulu azayawo tusumbilikala makina mona lulinanga kimatua konda zoom wao atutwikidi nzimbu kupangi Antonio Lusevikweno ye pangi tu Firenze ndofula donc natusumbe zumu setu lusomba die matondo muna mokulu to banika watu tamona bo atusadisa kalukondiko lunabanike moko ekuma tona kumike yuma selo monabo tangze kaka setu iza kuna luni nangeno tuna guape mamu luni nangamao utoa gwanu kazao lukambe yatu pangi ama di matondo kena sumitu nange yuma lumingo lombote kueno kulu loto masala ciao ciao